kõik tutvuked Trevori väikse vennaga. 8 minutit noorem, see ei ole väga väike vend. Juhtub. Kui sloom. Let's jump right in. Ma pean teiga aus olema, okay. Ma käisin ka pisse. Aitäh, et sa meiega jagasid seda informatsiooni. Kus podi oli? Kõigepealt räägime, kus kõik oli, siis vaatame, kus podi oli, okei? Okay? Mina oli surnud. Küsimus, miks sa fate deskisid? Kus? Ei näe. Ma tegin räägelt kiirelt, lihtsalt tõmbasin selle alla. Ma nägin kaameratest, et Lüüs läks adminis. Jaa, siis ma läksin kaas lapsed ära. Läks, ja. Ma nägin, et keegi läks sinna, aga kest... Kippa. Jaa, vabalt üks kippa. Ei no muidugi, siis kui Lüüs ära tapetakse, siis kippiga. Ära ole nii patte, ära ole nii patte. Oi! Sheesh! If you listen carefully, you can hear ogres burping in the wild. Oh my god. Oi bla. Mis sa kaitsid pära? Ma arvan, et olen küsimus on see, et kas Lisetti kirsil on kivi ka sees. Jaa. Jaa, rippel tuleb. No. What the fuck? Hello there. Oh shit. Ma tean, kes siu kiirutis käis, kes tunnistab ülesse. Ma jooksin sinu poole. Jaa, aga kas sa nägid, kes alguses securitisse läks ja sealt välja tuli, see oli kollane nagu... Ma 100% veel. Jaa, kollane jooks siis... Kollane, mina arvan, et see on kollane, nii et no... Kes ei saa läbi seinte minna, see on noob. Tim! Ai! Kes see teine oli? Mina. Lati. Mina. Ei, aga keegi jäi puudu ju. Jaa, ma kogemata vajutasin. Ei ole midagi, saab järgmine, et mäng tagasi tulla. Oi. Nuudi pult seisis keha peal. Mina olin Liiviga. Enna lihtsalt ei kuule mina. Ma olin kafeteerias. Kes on nuudipult? Elektri tõmbamist täes. Mina vanamees on nuudipult. Jaa, see kus on kollane sinine proosa. Sa seisid hetkel padi peal. Ärge segagi. Homot. Kes see teeb nii? Seda teete nalja, või? Täiesti kas me oleks praegu reaktori pealt surma saanud, ma lihtsalt mainin. Ma aga skipin sellepärast, et mind skipitakse tavas. Esimene kill on tasuta, nii et suva. Ma nuusutasin. Okei, laim on sass, laim on sass, okei, laim, selle sass, sass. Laim on väga sass praegu. Ai, ta ei hääleta. Vihkan, kui vales sauku läheb. Mida? Kas sa saad olla normaale ainusti tüdruk meie chatis või? Vabandust. Issand jumal. Oh my god. Kohutav. Kule, kes sa panid mulle ühe sassi? Mis sa ennast tulis? Maksim. Aga tehniliselt ei ole üks jooks. See on siis mõrv plus asitõenditest vabanemine. Ma vaatan eluaegne vangla karistus vist. Ei, mina olen kriminaal, kuradi uurija, mitte sina. Kas väiksed tüdrukud tahavad sinuga pilti ka teha või? Ka väiksed poisid, isegi rohkem. Ma täna reaalselt, ma olin juuksuris, ma käisin seal Solarises, Tuglases ja siis reaalselt mingid 10-aastased poisid
vahtisid mingi 30 mitsa, kuidas minul kõrdi juuksuris tehti kõrdi asjad. Oh my god! Ma lihtsalt ignoosin terve aeg ja siis ma läksin välja mingi, aah, te teate pilti ja on nüüd tore. Ema heli. Aina üks tuleb juurde. Oi, oi. Oli raupse. Oli liivik. Minul on nii. Ma olin lüüsiga elektrikalis. Kulge, kulge. Äkki lasete rääkida. Laske rääkida, laske rääkida. Kus podi? Suu kinni. Suu kinni. Self report. Kus, kus? Mulle meeldis on tommi. Ma olen tüdru. Kus? Vaid kõik. Self report. Jah. Nii sass, miks otse? Mida? Kes see mingi? Palun, kas sa lõpetad ära? Oh, mida? Fuck you! Me ei saa mängida kivad, mida võia. Kui sunnud esimesena, siis ma olen imposter. Sorry, kas sa olete tumid või mis teema on? On that bombshell, it's time to end. Thank you very much for watching. See you next week. Good night! Listen, here we go again. It's time to spit you some facts. Hu Cheng had a chance to sign me and you know that they passed. They said they run a competition, I'll give them that. I'm the whole bottle of the music game and you just got the cat. You spoiled brats, you know what is shitty. Looking at the charts and seeing names that's not in the city. Are you kidding? Anything for that clout, huh? Hu Cheng lost touch of what the music game's about.